France Gall, le scandale qu'il a révélé au grand public. France Gall devient une star de la chanson française au milieu des années 60. Elle lance sa carrière avec des titres comme Ne sois pas si bête, Poupée de cire, Poupée de son encore sacré Charlemagne. Mais la chanson Les Sucettes, composée pour elle par Serge Gainsbourg, suscitera la polémique. Une polémique qui achèvera de faire connaître la jeune femme. Une voix au perché, un look de jeune fille sage et un scandale. Telle est la recette qui a fait connaître France Gall, disparue ce dimanche 7 janvier à l'âge de 70 ans. Alors qu'elle n'a que 17 ans, et que sa carrière commence à décoller, la jeune chanteuse est présentée à Serge Gainsbourg, pour qu'il lui écrive des chansons. Très vite, le courant passe entre eux, malgré leurs différences. C'est quelqu'un que j'avais du plaisir à voir, parce que je l'admirais et j'aimais ce qu'il écrivait. Et j'aimais bien sa timidité, son élégance et son éducation. C'était très agréable comme relation, confie la chanteuse dans France Gall par France Gall, son autoportrait diffusé par France 3, en 2001. Leur relation artistique commence avec N'écoute pas les idoles, puis Poupée de cire, Poupée de son, qui lui permet de remporter l'Eurovision en 1965. Mais c'est en 1967 que le scandale éclate. Gainsbourg écrit pour la jeune interprète et la chanson Les Sucettes. Un morceau très suggestif, OU grave, la jolie blonde susuranienne Les Sucettes à la Miss. La chanson est aujourd'hui bien connue pour avoir 2 niveaux de lecture, mais à l'époque, France Gall la chante sans se douter de rien. Je n'en comprenais pas le sens, et je peux vous certifier qu'à l'époque personne n'en comprenait le double sens, explique l'ex-compagne de Michel Berger, en 2015 dans un entretien au Parisien. Le single fait quand même scandale, et lorsque la jeune femme de 19 ans comprend que son image a été manipulée, elle se sent humiliée. Sa relation professionnelle avec Serge Gainsbourg prendra fin l'année suivante. Mais la chanson Les Sucettes s'inscrira toutefois parmi les classiques de la chanson française, justement en raison de son ambigu UML, TE accent aigu BR.